Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini kita bisa berkumpul di sini di salah satu rumah dari rumah-rumah Allah dalam rangka untuk beribadah salat maghrib secara berjamaah. Kemudian kita lanjutkan dengan majelis ta'lim. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita semua ilmu yang bermanfaat, menerima amal ibadah kita semua. Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam husnul khatimah dan Allah mengumpulkan kita semua dalam surganya insyaallah. Amin. Wa dakhalna fi ad-dars ats-tsani, muhadarah ats-tsaniyah مع فضيلة الشيخ إبراهيم بن عامر الرحيلي، ودخلنا في هذا اليوم تحت الموضوع كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Semua umatku akan masuk ke dalam surga kecuali yang enggan. فنترك المجال لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عامر الرحيلي وعليه فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى واقتفى. أما بعد، فإن الله عز وجل بعث نبيه صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وقد رتب على طاعته سعادة الدنيا والآخرة، فمن أطاعه سعد في الدنيا والآخرة وأفلح وفاز، ومن عصاه خاب في الدنيا والآخرة وبال بالخسران والندم ودخول النار يوم القيامة جزاء مخالفته لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, segala puji bagi Allah dengan pujian yang banyak, baik dan diberkahi, sebagaimana dicintai oleh Allah dan diridhoinya. Semoga salat dan salam terlimpah kepada Rasul yang telah dipilih dan Nabi, atas Rasul dan Nabi yang telah dipilih, juga kepada keluarga beliau dan para sahabat beliau semuanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala dengan petunjuk dan agama yang benar, agar Allah Subhanahu wa taala memenangkan agama ini di atas agama-agama yang lain, meskipun orang-orang yang musyrik membenci hal itu. Agama yang dibangunnya, yang di atasnya dibangun kebahagiaan dunia dan akhirat. Barang siapa yang mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Sebaliknya, orang yang bermaksiat, tidak mau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan kecewa di dunia dan di akhirat, akan merugi, menyesal dan masuk neraka sebagai balasan atas maksiat yang telah dilakukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقد بين ذلك النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث العظيم الذي هو موضوع محاضرتنا في هذه الليلة، وهو قوله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة
ومن عصاني فقد أبى. هذا الحديث العظيم يبين فيه النبي صلى الله عليه وسلم أن معصيته إباء ومخالفة لدينه، ويكفي في التنفير وفي التحذير من معصيته أن النبي صلى الله عليه وسلم وصفها بأنها إباء. والإباء كما قال العلماء هو استكبار عن الأمر، ومنه كفر الإباء والاستكبار الذي يرجع إلى الاستكبار عن الشيء وعن الأمر والنهي. فبين النبي صلى الله عليه وسلم أن كل هذه الأمة، والمقصود بالأمة هي أمة الإجابة، لأن الأمة في النصوص تطلق على أمة الدعوة، وهي كل من خوطب بدعوة النبي صلى الله عليه وسلم، ويدخل في هذا عامة الثقلين من الإنس والجن، من اليهود والنصارى الذين أدركوا بعثته، وسائر أهل الأديان السابقة، وعامة الناس من عربهم وعجمهم ومن إنسهم وجنهم، كلهم داخلون في هذا الأمر العام، وهو أمة الدعوة، كلهم مخاطبون بدعوته. وأما أمة الإجابة فهي التي استجابت للنبي صلى الله عليه وسلم، وهم المسلمون الذين دخلوا في دين الله واستجابوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يخبر أنهم كلهم يدخلون الجنة، وذلك باستجابتهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya, apa yang sudah kita sebutkan di atas telah dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW dalam hadis yang agung, yang merupakan judul dari ceramah kita pada sore hari ini, yaitu sabda Nabi Muhammad SAW, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Seluruh umatku akan masuk surga kecuali yang enggan. Maka para sahabat bertanya kepada beliau, siapakah yang enggan itu? Maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, "Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba." Barang siapa yang mentaati aku, maka dia akan masuk surga. Dan barang siapa yang bermaksiat kepadaku, barang siapa yang membangkang kepadaku, maka sesungguhnya dia telah enggan. Ini adalah hadis yang agung, yang di dalamnya Nabi Muhammad SAW menjelaskan bahwa bermaksiat kepada beliau, menentang beliau, membangkang beliau, tidak mengikuti perintah beliau adalah keengganan, dan itu adalah bentuk pelanggaran dalam agama kita. Dan cukuplah untuk membuat kita tidak mau bermaksiat kepada Rasulullah SAW. Cukuplah untuk tidak membuat kita membangkang kepada beliau pernyataan beliau yang mengatakan bahwasanya bermaksiat kepada beliau adalah keengganan yang membuat kita akan masuk ke dalam neraka. Dan iba atau aba artinya adalah sombong dalam menjalankan suatu perkara, atau persisnya sombong sehingga tidak mau menjalankan perintah-perintah Rasulullah SAW. Dan di antara bentuk kufur, bentuk kekafiran yang disebutkan oleh para ulama adalah kekafiran yang berupa keengganan, yakni keengganan untuk menjalankan perintah-perintah Rasulullah SAW. Dan yang dimaksud dengan umatku dalam hadis di atas adalah umat ijabah, yaitu umat yang telah menjawab dakwah Rasulullah SAW, telah memenuhi ajakan dan seruan Nabi Muhammad SAW untuk masuk Islam,
Karena sesungguhnya umat itu dalam terminologi agama kita memiliki dua makna. Yang pertama adalah umat dakwah, yaitu umat yang diseru oleh Nabi Muhammad SAW, yaitu mereka adalah semua yang diseru oleh dakwah beliau dan mencakup seluruh bangsa manusia dan jin, termasuk orang-orang Yahudi, Nasrani, dan para pemeluk agama-agama sebelum Islam. Seluruh manusia, baik yang Arab maupun yang non-Arab, baik jin dan manusia, semuanya termasuk kategori umat dakwah ini. Adapun arti umat yang kedua adalah umat ijabah, yaitu umat yang telah menjawab seruan Nabi Muhammad SAW, dan yang dimaksud adalah orang-orang Islam, kaum muslimin, dan Rasulullah SAW dalam hadis di atas menyebutkan bahwasanya seluruh umat Islam ini akan masuk surga kecuali yang enggan. بعد أن سمع الصحابة رضي الله عنهم قول النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى، والإباء هو الامتناع، أي إلا من أبى أن يدخل الجنة. فكأن الصحابة تعجبوا كيف رجل لا يدخل الجنة ويأبى ويمتنع من دخولها، لأن الجنة محببة للنفوس وفيها النعيم المقيم، وفيها من النعيم واللذات ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فتعجب الصحابة، قالوا كيف يأبى يا رسول الله؟ كيف رجل تعرض عليه الجنة ويأبى من دخولها ويمتنع؟ فإن هذا شيء مخالف لما جبلت عليه النفوس من حب مصالحها ومن حب نجاتها ومن محبة اللذة والنعيم وما أعد الله فيها من الحبور والسرور. قالوا كيف يأبى يا رسول الله؟ ثم جاءت الجملة الثانية مفسرة لهذه الجملة، فبين النبي صلى الله عليه وسلم معنى الإباء، قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، من عصاني فقد أبى. ففسر الإباء عن طاعته بأنه إباء عن دخول الجنة. فالذي عصى النبي صلى الله عليه وسلم كأنه تعرض عليه الجنة، يقال له ادخل الجنة فيأبى. فهذا حال وهذا شأن من عصى رسول الله صلى الله عليه وسلم، تعرض عليه الجنة فيأبى ويمتنع. وهذا الإباء فسره النبي صلى الله عليه وسلم بأنه معصية النبي صلى الله عليه وسلم، قال من عصاني فقد أبى دخول الجنة، لأن من شرط دخول الجنة هو الإيمان بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمن عصاه فقد أبى دخول الجنة. Hadis ini atau saat mendengar hadis ini, Rasulullah SAW, saat mendengar hadis ini, para sahabat Rasulullah SAW heran, bagaimana mungkin ada orang yang tidak mau atau enggan untuk masuk surga, padahal surga adalah sesuatu yang dicintai dan dirindukan oleh setiap jiwa kita. Dalam surga ini ada berbagai kenikmatan yang tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga kita, bahkan tidak pernah terdetik dalam hati sanubari seorang manusia. Kalau sedemikian enak dan indah surga, lantas bagaimana kok ada orang yang tidak mau atau enggan untuk masuk ke dalam surga itu? Mereka pun heran. Maka Rasulullah SAW menjelaskan
Keheranan itu wajar karena hal tersebut menyelisihi fitrah manusia. Karena jiwa kita menyukai kebaikan-kebaikan untuknya, menyukai keselamatan dari api neraka, dan jiwa kita juga menyenangi kenikmatan dan kebahagiaan yang telah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga itu. Kemudian Rasulullah SAW pun menjelaskan bahwasanya yang dimaksud dengan enggan adalah bermaksiat kepada Rasulullah SAW. Dalam paruh kedua hadis ini, beliau menjelaskan bahwasanya barang siapa yang taat kepada beliau, maka dia akan masuk surga. Dan barang siapa yang enggan dan barang siapa yang bermaksiat kepada beliau, maka dialah yang telah enggan. Jadi dalam hadis ini Rasulullah SAW menafsirkan bahwasanya kemaksiatan kepada beliau, membangkang kepada beliau, menentang beliau itu berarti enggan, yakni enggan untuk masuk surga. Maka barang siapa yang bermaksiat kepada Rasulullah SAW, yang menentang beliau, membangkang beliau, maka dia tidak akan masuk surga, sebagaimana keterangan hadis yang agung ini. Syarat masuknya surga, syarat masuk surga adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan taat kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Maka barang siapa yang tidak taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berarti dia belum memenuhi syarat yang telah dibuat oleh Islam untuk mereka yang ingin masuk ke dalam surga. Sebelum kajian kita teruskan, kami harapkan kepada ibu-ibu dan saudari-saudari yang di atas untuk tenang ya, dan menertibkan anak-anak yang dibawa untuk menghadiri kajian ini. Ya, demikian dari panitia. قول النبي صلى الله عليه وسلم من أطاعني فقد دخل الجنة، هذا حال صنف من أصناف هذه الأمة، وهم الذين استقاموا على طاعته. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بدخولهم الجنة كما قال الله عز وجل: جزاء بما كانوا يعملون، وتلك الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون، أي بأعمالهم. قال العلماء بسبب أعمالهم، وليس عوضا عن أعمالهم. ولهذا جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لن يدخل أحدكم الجنة بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله عليه الصلاة والسلام؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. فالجنة تنال برحمة الله تبارك وتعالى وبسبب العمل، وهذا العمل الذي يبلغ الجنة ودخولها هو طاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال العلماء: وهذا يشمل الإيمان برسالته، وهذا يشمل تصديقه فيما أخبر، وطاعته فيما أمر، واجتناب ما نهى عنه وزجر. فيشمل هذه الأصول الثلاثة: تصديقه في أخباره، إذا جاء الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يعرض على العقول ولا يقال كيف ولما، وإنما يستجيب المسلم ويصدق بكل أخبار النبي صلى الله عليه وسلم. ومن كذب بخبر واحد من أخبار النبي صلى الله عليه وسلم فهو كافر. ثم امتثال أوامره ونواهيه، طاعته فيما أمر، واجتناب ما نهى عنه وزجر. يطاع في كل ما يأمر به، ويتجنب كل ما نهى عنه ويتجنب كل ما نهى عنه. أما الأمر فقد علقه النبي صلى الله عليه وسلم بالاستطاعة، وأما النهي فقد جزم به، قال: إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، لأن الأوامر
تقتضي الأفعال، وبعض الناس قد يعجز عن الفعل، ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فانتهوا، وإذا نهيتكم عن شيء فانتهوا، لا تفعلوه. ثم بعد ذلك الأصل الثالث أن لا يعبد الله إلا بما شرع، لا يعبد الله إلا بما شرع رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى وقال: صلوا كما رأيتموني أصلي، وحج وقال: خذوا عني مناسككم، وحذرنا من البدع، قال: كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة، وبين لنا أن البدعة مردودة على صاحبها، قال كما جاء في حديث عائشة في الصحيحين: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فهذا مقتضى طاعته عليه الصلاة والسلام، أن يصدق في خبره، وأن يؤتمر بأمره، وأن ينتهى عما نهى عنه عليه الصلاة والسلام، وأن لا يعبد الله إلا بما شرع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما شرع له ربه على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dalam hadis di atas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang taat kepadaku, maka dia akan masuk surga. Ini adalah kondisi sebagian umat ini, yaitu mereka yang istiqomah di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ganjarannya adalah mereka masuk surga. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya sebagai balasan atas apa yang telah mereka kerjakan. Dan dalam ayat yang lain yang artinya, dan surga itu telah kalian warisi dengan apa yang telah kalian lakukan. Kata para ulama, yang dimaksud dengan bima kuntum ta'malun, dengan apa yang telah kalian lakukan di sini adalah bahwasanya amalan adalah sebab kita bisa masuk surga, bukan ganti surga. Jangan mengatakan misalnya amalan adalah surga adalah ganti dari amalan yang telah kita lakukan dahulu di dunia. Tapi kita katakan amalan adalah sebab yang membuat kita bisa masuk surga. Karena Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang sahih mengatakan, tidaklah seorang di antara kalian akan masuk surga dengan amalnya. Sekali lagi, tidaklah seorang di antara kalian akan masuk surga dengan amalnya. Maka para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, tidak juga engkau? Kata Rasulullah SAW, tidak juga aku, kecuali kalau Allah melimpahkan rahmatnya kepadaku. Hadis ini menunjukkan bahwasanya orang tidak masuk surga dengan amalnya. Tapi kita katakan amalan adalah sebab yang membuat orang bisa masuk surga. Dan amalan yang bisa membuat orang sampai ke dalam surga adalah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bisa, dan ini mencakup iman kepada Allah dan Rasulnya, kemudian juga percaya kepada apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah SAW berupa kabar berita, mentaati beliau dalam perintah-perintah beliau, menjauhi larangan-larangan yang telah beliau berikan, dan juga tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan cara yang telah beliau ajarkan. Adapun berita yang sampai kepada kita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita harus menerimanya. Selagi sampai kepada kita dengan sanad yang sahih, maka wajib bagi kita untuk mempercayainya meskipun otak kita sulit untuk mencernanya. Ya. Jangan katakan berita ini tidak sesuai dengan otak saya, maka saya tidak bisa menerimanya. Juga mengatakan kenapa begini, kenapa begitu. Cukuplah menerima setiap kabar berita yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun ketaatan kepada beliau adalah dengan mentaati seluruh perintah beliau semampu kita. Sedangkan larangan-larangan beliau kita harus meninggalkannya semuanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membedakan antara perintah dan larangan.
Adapun untuk perintah beliau mengatakan, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Kalau aku memerintahkan kalian pada sesuatu, maka lakukanlah semampu kalian. Wa ma nahaitukum anhu fajtanibuh. Adapun apa-apa yang aku telah cegah kalian, apa yang telah aku larang untuk kalian, maka tinggalkanlah semuanya. Ya, tidak semua perintah bisa kita lakukan, maka kita harus melaksanakan apa yang kita mampu. Adapun larangan, maka semua yang dilarang oleh Rasulullah SAW itu bisa kita tinggalkan. Semua dari kita mampu untuk meninggalkannya. Adapun rukun yang ketiga dari iman kepada Rasulullah SAW, atau pokok yang ketiga adalah tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan cara yang telah beliau ajarkan. Tentang salat, beliau mengatakan, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Hendaklah kalian salat sebagaimana kalian melihat saya salat. Dalam haji beliau mengatakan, "Khudhu anni manasikakum." Ambillah dari saya tata cara ibadah haji kalian. Dan beliau telah mengingatkan kita akan perkara-perkara baru dalam agama dan mengatakan bahwasanya setiap perkara baru adalah bid'ah. Beliau mengatakan, barang siapa yang menciptakan dalam agama ini apa-apa yang bukan merupakan bagian darinya, maka itu akan ditolak. Dan dalam riwayat yang lain, barang siapa yang mengamalkan suatu amalan yang tidak ada contohnya dari kami, maka itu akan ditolak. Jadi inilah 4 konsekuensi iman kepada Rasulullah SAW. Yang pertama, mempercayai kabar berita yang beliau sampaikan. Yang kedua, mentaati perintah-perintah beliau. Yang ketiga, meninggalkan semua larangan beliau. Dan yang keempat adalah tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali dengan cara yang telah beliau ajarkan kepada kita. ثم بين النبي صلى الله عليه وسلم حال من عصى نبيه ورسوله بعد أن بين ثواب وجزاء من أطاعه. قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ومعصية النبي صلى الله عليه وسلم على مراتب. معصيته في أصل الدين، وذلك بالإباء والامتناع من طاعته في النطق بالشهادتين، في الدخول في الدين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإن قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم. فمن الناس من أبى أن يقول هذه الكلمة، ومنهم أقرب الناس إليه عمه أبو طالب لما عرض عليه هذه الكلمة في مرض موته قال: يا عم، قل كلمة أحاج لك بها عند الله، قل لا إله إلا الله. فأبى أن يقولها، وكان قد حمله على ذلك بعض أصدقاء السوء من المشركين الذين قالوا له: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ فآخر ما قال أبو طالب: هو على ملة عبد المطلب. فما هو جزاؤه؟ جزاؤه الخلود في نار جهنم. لم ينفعه قربه من النبي صلى الله عليه وسلم. ولهذا جاء في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قيل له: هل نفع أبا طالب نصره لك في الدعوة في الدين؟ قال: إني أجده في دركات النار أو في قعر النار، وأخرجه إلى ضحضاح منها، وإنه لينتعل بجمرتين يغلي منهما دماغه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وهذا أهون أهل النار عذابا. فهذا جزاء من عصى رسول الله صلى الله عليه وسلم في أصل الدين، وأبى أن ينطق بالشهادتين، وأبى الدخول في الدين. وهذا الإباء العظيم هو الذي يسميها العلماء كفر الإباء والاستكبار. فإن بعض المشركين ممن امتنع من الدخول في الدين حمله على ذلك الإباء والاستكبار،
كحال اليهود الذين كانوا يرون أن هذا النبي الذي سيبعث فيهم، فلما بعث من العرب استكبروا كيف يكون النبي الموعود به في آخر الزمان من العرب وهم أهل الكتاب وهم أهل العلم، فأبوا أن يتبعوه. وكذلك بعض المشركين أبى أن يتبعه وامتنعوا من طاعته، فاستحقوا هذا العقاب العظيم وهو الخلود في نار جهنم والعياذ بالله. فهذه المرتبة العظيمة في مرتبة الاستكبار والإباء ومعصية النبي صلى الله عليه وسلم، وذلك بالإباء عن اتباع دينه وعدم الدخول في هديه عليه الصلاة والسلام وفي دينه وفيما جاء به، وعقوبة ذلك هو الخلود في النار. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. فكل من أبى عن الاستجابة لدعوة النبي صلى الله عليه وسلم ولم يدخل في هذا الدين أو دخل في هذا الدين وارتد عنه والعياذ بالله، فإن عقوبته الخلود في نار جهنم خالدا مخلدا فيها لا تنقضي مدة مكثه في نار جهنم، بل هو خالد مخلد فيها أبد الآباد، لا انقضاء لخلوده ولا انتهاء لعذابه والعياذ بالله. Setelah menjelaskan golongan pertama yang mentaati Rasulullah SAW, beliau menjelaskan dalam hadis yang agung di atas tentang kondisi golongan kedua dari umat ini. Setelah menjelaskan tentang orang-orang yang taat dan ganjaran yang disiapkan untuk mereka, beliau menyebutkan bahwasanya orang-orang yang bermaksiat, yang menentang, membangkang kepada Rasulullah SAW, maka mereka lah orang yang enggan dan mereka akan masuk ke dalam neraka. Bermaksiat kepada Nabi Muhammad SAW atau membangkang beliau memiliki beberapa tingkatan. Tingkatan yang pertama adalah membangkang beliau dalam pokok agama. Artinya enggan dan tidak mau untuk mengucapkan syahadatain la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW mengatakan, umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah. Aku diperintahkan untuk memerangi manusia sampai mereka bersaksi bahwasanya tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya Allah dan bahwasanya aku adalah Rasulullah. Kemudian di akhir hadis beliau mengatakan, maka barang siapa yang sudah melakukannya, maka berarti dia telah menjaga harta dan darahnya dariku. Demikian beliau mengatakan. Di antara orang yang enggan untuk mengikuti Rasulullah SAW dalam pokok agama ini adalah Abu Talib, paman Rasulullah SAW. Saat Nabi Muhammad SAW mengajak beliau untuk bersyahadat dengan mengatakan, wahai pamanku, ucapkanlah kalimat ini agar aku bisa membelamu kelak di depan Allah Subhanahu wa taala. Maka sebagian teman-teman buruk beliau, kawan buruk beliau atau kawan buruk Abu Talib ini mengatakan kepada beliau, membisikkan kepadanya, apakah engkau enggan dan membenci agama Abdul Muttalib, yaitu ayahnya Abu Talib, sehingga sampai meninggal dunia Abu Talib masih berada di atas agama Abdul Muttalib ini. Apa ganjarannya? Ganjaran seorang Abu Talib yang telah sayang kepada Rasulullah SAW dan melindungi beliau saat beliau membutuhkan perlindungan. Dalam sebuah hadis riwayat Muslim, Nabi Muhammad SAW ditanya, apakah pertolongan Abu Talib dalam dakwah, pertolongan kepada Nabi Muhammad SAW dalam dakwah beliau yang dilakukan oleh Abu Talib bisa memberikan manfaat untuk Abu Talib di akhirat? Maka Rasulullah SAW mengatakan, sungguh Abu Talib berada di derajat neraka yang rendah. Bahkan disebutkan Abu Talib berada di dasar neraka, kemudian aku bisa mengeluarkannya ke permukaan
dan sungguh aku melihatnya memakai 2 buah sandal yang berisi bara api, yang di atasnya ada bara api. Maka inilah ganjaran yang diraih oleh Abu Thalib. Pertolongan beliau, kasih sayang kepada Nabi Muhammad SAW tidak bermanfaat apa-apa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala karena dia enggan untuk mengucapkan syahadat di depan Rasulullah SAW. Inilah yang dimaksud dengan kufur iba. Kufur berupa keengganan, yaitu kesombongan untuk tidak mau menerima dakwah Nabi Muhammad SAW, sebagaimana dilakukan oleh orang-orang Yahudi, di mana mereka mengetahui bahwasanya akan ada seorang nabi dengan sifat-sifat tertentu yang akan diutus di akhir zaman. Namun saat mengetahui bahwasanya nabi akhir zaman ini diutus dari selain golongan mereka, yaitu dari bangsa Arab, mereka enggan dan menolak untuk menerima dakwah Nabi Muhammad SAW. Mereka mengatakan, bagaimana Rasul terakhir ini dipilih dari orang-orang Arab, sementara kami adalah ahlu kitab, sementara kami adalah orang-orang yang mendapatkan banyak Rasul dan diturunkan kepada mereka banyak kitab dari Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun ganjarannya, mereka yang tidak mau menerima dakwah Nabi Muhammad SAW, yang bermaksiat kepada beliau dalam pokok agama ini, adalah mereka akan kekal di dalam neraka, terus menerus menerima azab dari Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak akan dikeluarkan dari neraka ini, sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, innahu may yusyrik billah faqad haramallahu alaihi aljannah. Sungguh orang yang berbuat syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah telah mengharamkan untuknya surga. المرتبة الثانية من مراتب معصية النبي صلى الله عليه وسلم ومخالفة أمره معصيته في اتباع سنته والدخول في البدع وعدم امتثال هديه عليه الصلاة والسلام. فالمرتبة الأولى هي مرتبة الكفر، وهو الامتناع من الدخول في دينه. وهذه المرتبة الثانية هي مرتبة البدعة، وهي حال المبتدع الذي لم يتبع هدي النبي صلى الله عليه وسلم في سنته. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في خبر النفر الذين جاءوا لبيوت النبي صلى الله عليه وسلم وسألوا عن عمل النبي صلى الله عليه وسلم وكأنهم تقالوا عمله، فقال أحدهم أنا أصوم ولا أفطر، وقال الآخر أنا أقوم ولا أرقد، وقال الآخر أنا لا أتزوج النساء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء وأخبر الخبر قال والذي نفسي بيده إني لأخشاكم لله، أما إني أصوم وأفطر وأقوم وأرقد وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني، فمن رغب عن سنتي فليس مني. مع أن هؤلاء النفر من الصحابة رضي الله عنهم ما أرادوا إلا الخير وأرادوا الانقطاع للعبادة، ومع هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم فمن رغب عن سنتي فليس مني. فكيف بمن أحدثوا البدع وأعرضوا عن السنة وخالفوا هدي النبي صلى الله عليه وسلم؟ فهم أولى أن يقال فيهم هذا الوصف وأنهم رغبوا عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Tingkatan kedua dari maksiat kepada Nabi Muhammad SAW adalah bermaksiat kepada beliau dalam mengikuti sunnah-sunnah beliau dan masuk ke dalam bid'ah, perkara-perkara baru dalam agama, dan tidak mencontoh beliau dalam petunjuk beliau. Adapun tingkatan yang pertama tadi, yaitu tidak mau untuk bersyahadat, tidak mau masuk Islam, maka itu adalah kekufuran, itu adalah kafir. Sementara tingkatan yang kedua ini adalah bid'ah, seperti yang dilakukan oleh beberapa orang yang datang kepada Rasulullah SAW, kemudian bertanya tentang amalan beliau,
Dan saat diceritakan tentang amalan beliau, seolah-olah mereka menganggap amalan itu sedikit. Maka seorang di antara mereka mengatakan, adapun saya, maka saya puasa dan tidak pernah berbuka. Maksudnya terus menerus berpuasa. Yang kedua mengatakan, saya qiyamul lail dan tidak pernah tidur. Dan yang ketiga mengatakan, adapun saya, maka saya tidak akan menikahi wanita. Maka mendengar perkataan ketiga orang ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, dan demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, sungguh aku adalah orang yang paling takwa di antara kalian dan yang paling takut kepada Tuhannya. Dan saya ini berpuasa, kadang-kadang berbuka, kadang-kadang qiyamul lail, kadang-kadang tidur, dan aku juga menikahi wanita. Maka barang siapa yang tidak senang dengan sunnahku, maka dia bukan bagian dariku. Demikian keras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingkari hal itu. Padahal para sahabat ini tidak menginginkan kecuali hanya kebaikan. Namun niat yang baik saja tidak cukup. Karenanya Rasulullah SAW mengatakan kepada mereka, barang siapa yang tidak suka dengan sunnahku, maka dia bukan bagian dariku. Kalau para sahabat saja disikapi keras demikian rupa, maka bagaimana dengan kita yang hidup 14 abad setelah kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? ثم جاء أيضا الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم بحال هؤلاء المنحرفين عن السنة في حديث معاوية وغيره، الحديث المشهور بحديث افتراق الأمة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: افترق أهل الكتاب على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. ثم سئل عن الفرقة الناجية فقال: هم من كانوا على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. فقوله صلى الله عليه وسلم كلها في النار، هذا موافق لقوله هنا: من عصاني فقد أبى. وقوله قبل ذلك: كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى. ثم بين أن من عصى نبيه صلى الله عليه وسلم فقد أبى دخول الجنة. ومن هؤلاء أهل البدع الذين انحرفوا عن السنة. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه الأمة ستفترق افتراقا عظيما يزيد على افتراق أهل الكتاب. في بعض الروايات افترق اليهود على 71 فرقة، افترقت النصارى على 72 فرقة، ستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. وفي بعضها افترق أهل الكتاب على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. كل الروايات تدل على أن الافتراق الذي يقع في هذه الأمة أعظم من افتراق أهل الكتاب. ثم أخبر أن هذه الفرق جميعها في النار. قال العلماء: وهذه فرق الأمة، وهم الذين دخلوا في الدين في أصل الدين، لكنهم من أهل البدع. ومن هنا قال العلماء: دخولهم النار هو من الوعيد العام. وحتى لو دخل هؤلاء المسلمون المبتدعون النار فإنهم لا يخلدون فيها. وأما من ابتدع البدع المكفرة المخرجة من الدين فهو كغيره من الكفار، يكون خالدا مخلدا في نار جهنم والعياذ بالله. فعلى المسلم أن يحذر من هذه الفتنة العظيمة وهذا الانحراف العظيم، وهو الدخول في البدع، وليرضى لنفسه بسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. لا نبتدع في شيء، لا من العقائد ولا من الأقوال ولا من الأفعال. منهجنا في الدعوة يستقى من هدي النبي صلى الله عليه وسلم. معاملتنا لحكامنا ولعلمائنا
ولخاصتنا وعامتنا يستقى من منهج النبي صلى الله عليه وسلم. صلاتنا وصومنا وذكرنا وعبادتنا كلها يجب أن تكون مستقاة من هديه عليه الصلاة والسلام. فلا يجوز للمسلم أن يحدث عملا لم يشرعه رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو استحسنت النفوس هذا العمل، وإنما ينبغي ويجب على عموم المسلمين إذا ما أرادوا العبادة أن يبحثوا في الدليل الدال على العبادة، فإذا دل الدليل على عمل من الأعمال التي يتقرب بها إلى الله امتثلنا هدي النبي صلى الله عليه وسلم. وأما أن يحدث الإنسان البدع ويبني عبادته على أهواء وعلى أمور ليست مشروعة فهذا هو الانحراف عن السنة، وهذا هو الخروج عن هدي النبي صلى الله عليه وسلم. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Muawiyah, Rasulullah SAW menjelaskan bahwasanya ahli kitab akan berpecah belah menjadi 72 golongan dan umat ini akan terpecah belah menjadi 73 golongan. Dalam riwayat yang lain disebutkan bahwasanya orang-orang Yahudi akan terpecah belah menjadi 71 golongan dan orang-orang Nasrani kepada 72 golongan. Sedangkan umat Islam akan terpecah belah menjadi 73 golongan. Ini dua riwayat yang berbeda dan semua atau kedua riwayat ini menjelaskan bahwasanya perpecahan yang akan terjadi pada umat Islam lebih dahsyat daripada perpecahan yang terjadi pada Yahudi dan Nasrani. Kemudian Rasulullah SAW ditanya tentang siapakah satu kelompok yang selamat yang akan masuk surga. Maka beliau mengatakan mereka adalah orang-orang yang berada di atas apa yang aku dan para sahabatku sekarang berada di atasnya. Mereka adalah orang-orang yang berada di atas apa yang Rasulullah dan para sahabat beliau berada di atasnya. Itulah jalan keselamatan. Adapun kelompok-kelompok yang lain yang 72 dari umat ini, maka mereka diancam akan masuk ke dalam neraka. Dan sabda Nabi Muhammad SAW dalam hadis ini, finnar, akan masuk ke dalam neraka, itu senada dengan hadis beliau dalam hadis yang menjadi pembahasan kita sekarang. Wa man asani faqad aba, ya, barang siapa yang bermaksiat kepadaku maka dia telah enggan, maka dia akan masuk ke dalam neraka. Dan di antara orang yang akan masuk ke dalam neraka ini atau yang diancam dengan ancaman masuk ke dalam neraka ini adalah para ahlul bid'ah, yaitu orang-orang yang telah menciptakan perkara-perkara baru dalam agama kita. Dan 72 golongan ini adalah mereka yang telah mentaati Rasulullah SAW dalam tingkatan yang pertama. Jadi mereka sudah mengucapkan syahadatain, sudah masuk ke dalam agama Islam, namun kemudian mereka menciptakan perkara-perkara baru dalam agama sehingga mereka terancam untuk masuk neraka. Dan sabda Rasulullah SAW, finnar, mereka akan masuk neraka, ini adalah hadis yang berisi ancaman umum. Belum tentu yang berbuat demikian akan masuk neraka. Namun kalau seandainya mereka masuk ke dalam neraka di akhirat nanti, maka mereka tidak akan kekal di dalamnya. Ini perbedaan antara tingkatan yang kedua ini dengan tingkatan yang pertama tadi. Tingkatan yang pertama tadi semuanya akan kekal dalam neraka. Adapun tingkatan yang kedua ini, kalau ada di antara para ahlul bid'ah ini yang akan masuk neraka nanti, maka mereka hanya masuk ke dalam neraka untuk sementara. Kecuali kalau bid'ah yang mereka lakukan adalah bid'ah yang besar yang membuat mereka keluar dari agama Islam, maka hukum mereka sama dengan hukum orang yang kafir asli yang tidak pernah mentaati Rasulullah SAW dalam seruan beliau dan tidak mau untuk mengucapkan syahadatain. Karenanya kita harus berhati-hati, jangan sampai jatuh ke dalam bid'ah, baik itu dalam akidah, dalam ibadah, perkataan kita, perbuatan kita. Dan hendaklah kita menjadikan manhaj kita, menjadikan paradigma atau pola pikir kita berdasarkan petunjuk Nabi Muhammad SAW.
Kalau sholatlah sesuai dengan ajaran Nabi Muhammad SAW. Contohlah beliau dalam muamalah beliau, dalam zikir kita, dalam puasa kita, hendaklah kita mencontoh Nabi Muhammad SAW. Saat kita ingin ibadah, hendaklah pertama kali yang kita lakukan adalah mencari dalilnya. Adakah ibadah ini memiliki dalil? Adakah ibadah ini diperintahkan oleh Rasulullah SAW? Apakah ibadah ini telah dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW? Kalau jawabannya ya, maka laksanakan. Namun jika tidak ada dalilnya, tidak ada contohnya dari beliau, maka hendaknya kita tidak menjalankan ibadah itu, karena itu adalah ihdaats atau penciptaan sesuatu yang baru dalam agama kita, dan itu adalah salah satu bentuk pelencengan, salah satu bentuk penyelewengan terhadap sunnah Nabi Muhammad SAW. المرتبة الثالثة من مراتب معصية النبي صلى الله عليه وسلم عياذا بالله منها هو معصيته بارتكاب المعاصي والذنوب، وهذه المرتبة أيضا خطيرة، فإن الذنوب مهلكة، والذنوب سبب للانحراف عن دين الله عز وجل، بل هي سبب وذريعة إلى الكفر، كما قال العلماء المعصية بريد الكفر. لا نقول إن المعصية مكفرة، لكن الشيطان يغري الإنسان بالمعاصي ولا يزال يوقعه في المعاصي إلى أن يغريه بعد ذلك بالكفر ثم يوقعه في ذلك. ولهذا قال العلماء المعصية بريد الكفر، يعني هي طريق الكفر، والمعاصي شأنها خطير وهي مهلكة. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى أهل المعاصي يعذبون في نار جهنم وليلة المعراج، وأنه رأى الزنا وشراب الخمر وأكلة الربا ومن يغتابون الناس رآهم في نار جهنم يعذبون. وهذا مما يدل على أن بعض أهل المعاصي يدخل النار، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه مثقال ذرة من إيمان. فهؤلاء هم أهل المعاصي وأهل البدع الذين لم يبلغوا ببدعهم حد الكفر. وأما من دخل النار بالكفر والشرك والنفاق فإنه يكون مخلدا فيها. فعلى المسلم أن يحذر من معصية رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل هذه المراتب. وإذا كان الله قد من علينا بالهداية إلى الإسلام فلنحذر من البدع ومن المعاصي، ولنثبت على طاعة الله وعلى طاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ففيهما السعادة في الدنيا والآخرة، وفيهما النجاة في الدنيا والآخرة، كما بين ذلك النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث العظيم. Sedangkan tingkatan yang ketiga dari maksiat kepada Rasulullah SAW adalah berbuat dosa dalam agama Islam atau irtikabul ma'asi, melaksanakan maksiat-maksiat. Dan dosa-dosa ini memiliki dampak yang buruk karena dia bisa membawa kita kepada ketergelinciran dari agama ini. Para ulama mengatakan bahwasanya maksiat adalah pengantar kekufuran. Maksiat bisa mengantarkan kita kepada kekufuran. Maksiat jenis ini tidak sampai mengeluarkan orang dari Islam, namun dia bisa mengantarkan orang kepada kekufuran. Dan setan akan terus menggoda kita. Saat dia berhasil menggoda kita untuk jatuh dalam dosa yang kecil, dia akan terus menggoda kita untuk melaksanakan dosa-dosa yang lain, sehingga kita jatuh dalam dosa yang akbar, yaitu kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Karenanya maksiat atau tingkatan yang ketiga ini adalah sangat berbahaya sekali dan dia bisa membinasakan kita. Saat malam Isra dan Mi'raj, Rasulullah SAW melihat para pelaku maksiat ini disiksa oleh Allah di neraka. Di antara mereka ada pelaku zina, ada orang yang minum minuman keras, ada juga orang yang memakan riba, ada orang yang memakan daging manusia, yaitu dengan menyebutkan kejelekan-kejelekan mereka. Semua ini adalah contoh-contoh dari maksiat yang memiliki dampak buruk untuk kita,
dan hendaknya kita hindari karena hal itu bisa membuat kita mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak, wal a'yadzu billah. Dalam sebuah hadis yang lain Rasulullah SAW menyebutkan bahwasanya akan keluar dari neraka orang yang mengucapkan la ilaha illallah dan di hatinya ada secuil iman. Mengucapkan la ilaha illallah dan di hatinya ada secuil iman. Orang yang seperti ini suatu ketika akan masuk surga. Maksudnya mereka yang karena dosa-dosa mereka, karena maksiat mereka di dunia, mereka harus masuk ke dalam neraka dahulu. Namun jika mereka memiliki secuil keimanan, jika dosa-dosa mereka tidak membuat mereka keluar dari Islam, maka mereka tetap akan masuk surga pada akhirnya. Karenanya kalau Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita taufik untuk menjawab seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk masuk ke dalam agama ini, maka hendaklah kita menghindari yang namanya bid'ah. Ini adalah tingkatan yang kedua, dan menghindari juga dosa-dosa dan maksiat yang merupakan tingkatan ketiga, maksiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah kita istiqamah di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena itulah jalan kebahagiaan kita di dunia maupun di akhirat. هذا ما أحببت أن أنبه عليه في شرح هذا الحديث العظيم والتنويه عليه في التعليق على حديث نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام. أسأل الله عز وجل لي ولكم السداد والثبات على ديننا، وأن يعيننا على أنفسنا، وأن يقينا وإياكم مضلات الفتن، وأن يثبتنا على طاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم حتى نلقاه غير مبدلين ولا محدثين. هذا والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. Inilah beberapa hal yang ingin kami sampaikan sehubungan dengan syarah atau penjelasan dari hadis yang agung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruh umatku akan masuk surga kecuali yang enggan. Akhirnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita diberikan petunjuk, diberikan istiqamah, diberikan kekuatan untuk mengalahkan diri kita sendiri, dihindarkan dari fitnah dan godaan, dan diberikan taufik untuk taat kepada Allah dan Rasulnya sampai kita bertemu dengannya dalam keadaan tidak berbuat bid'ah dan tidak menciptakan perkara-perkara baru dalam agama kita. Kita stop sementara waktu kajian untuk mendengarkan azan Isya, dan silakan pertanyaan disampaikan di selembar kertas kepada kami di meja ini. Sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian atau muhadharah yang kedua ini dengan memberikan kepada Syekh beberapa pertanyaan. Namun sebelumnya kami perlu mengingatkan, namun kami perlu menyampaikan kepada jemaah sekalian bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan, laula an asyqa ala ummati la akhartu salat al-isya ila thuluthil lail aw nisfil lail. Kalau seandainya tidak memberatkan umatku, maka aku akan perintahkan atau akan aku akhirkan salat isya sampai dengan sepertiga malam atau setengah malam yang pertama. Dan ini sebagian para ulama mengatakan bahwasanya diperbolehkan bagi kita apabila memang ada kebutuhan dan disepakati oleh masyarakat atau orang-orang yang berada di masjid untuk mengakhirkan salat isya apabila memang ada hajat pada masalah ini. Dan karena itu kami mengakhirkan salat isya sampai dengan jam 20.30 sampai dengan muhadharah ini selesai. Semoga bisa dimaklumi oleh jemaah sekalian. Wal'an nu'arid li Syekh ba'd al-as'ilah. Hadha sa'il yaqul qala ahad ad-du'at fi hadhil balad la dhamana li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li dukhulil jannah. Hal hadha sahih wa mal muqtada min hadzal qaul? Pertanyaan. Nah, Syekh. Qala ahad ad-du'at fi hadzal balad la dhamana li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li dukhulil jannah. Hal hadha sahih wa mal muqtada min hadzal qaul? Penanya berkata, salah seorang dai di negeri ini berkata,
tidak ada jaminan bagi Rasulullah SAW untuk masuk ke dalam surga. Apakah perkataan ini benar dan apa konsekuensi dari perkataan ini? القول بأنه لا ضمان لرسول الله بدخول الجنة، هذه الكلمة مجملة. إذا كان يقصد أن النبي صلى الله عليه وسلم فيما وعد به أهل التوحيد وأهل الطاعة بدخول الجنة وأنه لا يضمن الجنة وأن أخباره مشكوك فيها فهذا خطير. وإنما النبي صلى الله عليه وسلم كما قال الله عز وجل: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فالنبي صلى الله عليه وسلم يخبر عن ربه، وكل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم من الوعد والوعيد ودخول أهل الجنة الجنة ودخول أهل النار النار فكل ذلك حق. ومما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم دخول المؤمنين والموحدين الجنة كما جاء في هذا الحديث: من أطاعني دخل الجنة. وأما إذا كان يقصد أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يعد كل واحد منا الآن بدخول الجنة وأن هذا مرجعه إلى الله عز وجل، فلا شك أن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الحديث أنه بشر بعض أصحابه بالجنة ولم يبشر كل الأمة ولم يبشر كل من سأله عن مآله ومصيره، لأن النبي صلى الله عليه وسلم هو مبلغ عن الله. فهذه الكلمة محتملة إذا كان يقصد بذلك أن أخبار النبي صلى الله عليه وسلم العامة المطلقة، وكذلك بشارة النبي صلى الله عليه وسلم لمن بشره بالجنة أن هذا مشكوك فيه وأن هذا لا ضمان فيه، فهذا خطير وباطل ويخشى أن يبلغ حد الكفر. بل لو قصد تكذيب النبي صلى الله عليه وسلم فإن هذا كفر. وأما إذا كان يقصد بذلك أن الله هو الذي بيده النجاة وبيده الفوز، هو الذي يدخل الجنة من شاء ويعذب من يشاء، فلا شك أن مآل العباد وأمرهم إلى الله تبارك وتعالى. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم مخبر عن ربه فيما أخبر لبعض من أخبره بدخول الجنة أو أخبر بدخول بعض الناس النار كما جاءت بذلك النصوص. يقصد النبي صلى الله عليه وسلم نفسه لم يضمن له دخول الجنة. أعيد السؤال. ما هو السؤال؟ قال عبد الوهاب في هذا البلد لا ضمان لرسول الله صلى الله عليه وسلم دخول الجنة، يعني هو أيضا ليس ضمانا. هذا كفر بين. من قال إن النبي صلى الله عليه وسلم لا ضمان له بدخول الجنة هذا كفر صريح، فإن النبي صلى الله عليه وسلم في أعلى الدرجات في الجنة. بل لو قال إن أبا بكر الصديق أو عمر أو عثمان أو علي أو أحدا من العشر المبشرين بالجنة أنه ليس في الجنة بعد أن عرف حديث النبي صلى الله عليه وسلم في قوله 10 في الجنة، النبي في الجنة وأبو بكر في الجنة وعمر إلى أن ذكر العشر المبشرين في الجنة، فإن من شك في خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه كافر. وأعظم الأصول الإيمانية التي عليها مدار الإيمان هو اعتقاد أن النبي صلى الله عليه وسلم في أعلى الدرجات في الجنة. فإذا قال ذلك، أنا الذي فهمت من السؤال أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يضمن لأحد دخول الجنة، هذا فيه تفصيل. أما إذا كان يعتقد أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يضمن له دخول الجنة فإن هذا كفر صريح إذا قال هذا وهو يعقل ويدري ما يقول. فعلى من قال هذه المقالة أن يتوب إلى الله وأن يجدد إسلامه، فإن النبي صلى الله عليه وسلم في أعلى الدرجات في الجنة. بل لو كذب رجل بحديث واحد فيه بشارة من النبي صلى الله عليه وسلم لرجل بالجنة كما أخبر أن العشر المبشرين بالجنة،
كذب بذلك فإن التكذيب بحديث واحد لرسول الله صلى الله عليه وسلم فهو كفر. Mengatakan bahwasanya Rasulullah SAW belum dijamin masuk surga adalah kekafiran yang nyata, karena semua ulama menyepakati bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah menjamin Rasulullah SAW masuk surga. Bukan cuma masuk surga, tapi beliau juga berada di tempat yang paling tinggi di surga. Bahkan kalau sampai ada orang yang mengatakan bahwasanya Abu Bakar, ya, orang-orang yang tidak lebih tinggi dari Rasulullah SAW, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali bin Abi Thalib dan sahabat-sahabat lain yang telah dijamin surga oleh Rasulullah SAW, ya, meyakini bahwasanya mereka tidak akan masuk surga setelah dia mengetahui hadis dari Rasulullah SAW tentang jaminan masuk surga untuk orang-orang ini, maka dia juga telah jatuh dalam kekufuran, karena itu adalah bentuk pendustaan terhadap berita yang telah disampaikan oleh Rasulullah SAW dan telah sampai kepada kita dengan sanad yang sahih. Jadi apa yang diucapkan, apa yang ditanyakan dalam pertanyaan tadi adalah sebuah perkara yang agung, yang hendaknya setiap umat Islam mengetahui bahwasanya itu adalah perkataan yang salah, bahkan salah besar, dan Syekh menyebutkan bahwasanya itu bahkan merupakan sebuah bentuk kekufuran yang nyata. Ya, tadi di depan Syekh sempat salah memahami pertanyaan, dan beliau memahami bahwasanya yang ditanya adalah bahwasanya Rasulullah SAW belum menjamin surga, tidak menjamin surga untuk umat beliau, dan perkataan adalah perkataan yang global, dan beliau menyebutkan perinciannya yang tidak perlu kami ulangi lagi. أنبه على أمر أن عندما قلت أن هذه المقالة كفر هذا هو الصحيح وهذا الذي دلت عليه الأدلة. أما المعين هذا الشخص إذا كان متأولا مثل ما ذكر بعض الإخوة أنه يحتج بحديث لن يدخل أحدكم الجنة بعمله، قالوا ولا أنت يا رسول الله، قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. فإن كان من أهل الجهل ويظن أن هذا الحديث يدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يضمن دخول الجنة فهذا جاهل، ينبغي له أن يتعلم وأن يتفقه وأن يحذر من هذا الإطلاق العظيم. ولكن إذا بين له وأصر على ذلك فهو على خطر عظيم. وأما تكفير المعين فأنا لا أتبنى وأعتقد كفر شخص لم أسمع منه المقالة وما الذي بعثه على ذلك. أما هذه المقالة من حيث هي ومن حيث حكمها في الأصل فهي كفر، لأنها معارضة لصريح ما دلت عليه الأدلة من الكتاب والسنة أن النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. وهذا الرجل لو علم حديث العشرة المبشرين بالجنة، قال النبي صلى الله عليه وسلم 10 في الجنة، النبي في الجنة، وأبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعثمان في الجنة، وعلي وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة عامر بن جراح وسعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد، لعلم أن فهمه لهذا الحديث على غير الفهم الصحيح، وأن إنما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم لن يدخل أحدكم الجنة يعني عوضا عن عمله. وأما من تغمده الله برحمته وفضله فكثير من المؤمنين يدخلون الجنة مع تقصيرهم في العمل، فكيف برسول الله صلى الله عليه وسلم الذي هو أتقى الخلق لربه تبارك وتعالى. Dan saat kami mengatakan bahwasanya ucapan itu adalah ucapan kufur, tidak berarti bahwasanya kami memvonis orang yang mengucapkannya sebagai kafir, ya. Karena bisa jadi orangnya muta'awil, dia mungkin punya pemahaman tersendiri terhadap hadis Nabi Muhammad SAW. Sungguh seorang di antara kalian tidak akan masuk surga kecuali sesungguhnya seorang di antara kalian tidak akan masuk surga dengan amalannya. Tidak juga engkau wahai Rasulullah, tidak juga aku, kecuali kalau Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya kepadaku, ya. Mungkin dia memahami hadis ini dengan salah, ya. Namun kalau dia tidak paham hadis ini, ya, maka hendaklah dijelaskan kepadanya maknanya yang benar. Dan kalau dia sudah dijelaskan namun tetap ngeyel juga, maka sungguh dia berada pada perkara yang sangat membahayakan dan mengancamnya. Adapun menghukumi seseorang dengan kafir, maka itu adalah sesuatu yang berat, ya. Butuh berbagai syarat yang ketat yang harus diberlakukan untuk memvonisnya sebagai kafir.
Dan Nabi Muhammad SAW telah menjelaskan dalam sebuah hadis yang sahih bahwasanya Nabi SAW akan masuk surga. Abu Bakar masuk surga, Umar masuk surga, Uthman masuk surga, Ali masuk surga, Talhah bin Ubaidillah, Zubair bin Awam, Abdurrahman bin Auf, Sa'id bin Zaid, Sa'ad bin Abi Waqqas dan Abu Ubaidah, semuanya juga disebutkan akan masuk surga. Jadi inilah hadis yang menjelaskan jaminan bahwasanya semua mereka akan masuk surga. Kalau kita ya sebagai seorang muslim yang banyak kekurangan, banyak kesalahan juga diharapkan insyaallah akan masuk surga, maka bagaimana dengan para sahabat ini, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadza sa'il yaqul, kami bacakan dalam bahasa Indonesia terlebih dahulu. Ummahat tolong anak-anaknya ditenangkan sebentar. Kalau seandainya Anda membid'ahkan perayaan Maulid Nabi, Anda membid'ahkan membaca Al-Quran dan sholat di kuburan, Anda membid'ahkan azan di saat menguburkan mayat, sementara itu semua dilakukan oleh manusia. Lalu kenapa Anda berazan dengan menggunakan mic dan pergi haji dan umrah dengan menggunakan pesawat? Law bada'ta ihtifalan bi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bada'ta qira'at al-Qur'an fil qubur wa salati ilaiha aw 'alaiha wal adhan 'inda ad-dafn kama fa'alahu an-nas falima tu'adzin bi mukabbir as-saut wa tarkabul tayran 'inda al-hajj wal umrah. نعم، هذا السؤال يدل على أن السائل لا يفرق بين الوسائل العادية وبين الأمور التعبدية. ولذا بدعت من يفعل المولد قراءة القرآن عند القبور والصلاة عليها والأذان عند الدفن، هذه كلها بدع صحيح. يقول فلما لا تبدع الأذان بمكبر الصوت؟ هذه مشكلة لبعض الناس أنه لا يفرق بين الوسائل هذه العادية مثل هذه المخترعات المحدثة التي ليست من البدع في الدين. سبب هذا هو عدم التفريق بين البدعة الشرعية والبدعة اللغوية. البدعة الشرعية هي إحداث في الدين، فهذه البدع المحدثة هي مخالفة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم، ولهذا قال العلماء أنها بدع. أما ما أحدث في حياة الناس مثل مكبر الصوت، مثل هذه الكهرباء، مثل الطائرة والسيارة والكمبيوتر وهذه الأجهزة وملابسنا الآن وطعامنا وشرابنا الذين لم يكن هذا معهودا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. هذه أمور محدثة في الدنيا لا يقصد بها التعبد. ولهذا ما أحد يقول الآن من العلماء أن الأذان لا يكون صحيحا إلا بالمكبر، لكن المكبر وسيلة لإيصال الصوت. قديما كانوا يصعدون فوق المئذنة ويؤذن حتى يسمع المؤذن يسمع أذانه، والآن هيأ الله هذه الأسباب فلا يحتاج المؤذن أن يصعد فوق المسجد ولا في المئذنة، وإنما يكبر ويؤذن في هذا المكبر للصوت فيسمع الناس. فهذه يسميها العلماء وسائل عادية، وهي أمور محدثة في الدين لا في الدنيا. أما الأمثلة التي ذكر هي إحداث في الدين، هذا هو ضابط المسألة. الإحداث في الدين لا يجوز سواء أحدثه فلان أو غيره، فهذه كلها بدع. وأما الإحداث في الدنيا في ملابسنا وفي أكلنا وفي شربنا، في المراكب الآن، الطائرات والسيارات، الأثاث الذي في بيوتنا، كل هذه لم تكن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. النظارة هذه نقرأ بها، كلكم الآن عنده نظارة، هذه بدعة. القلم بدعة، الكتاب بدعة، المكبر هذا بدعة، الإضاءة هذه بدعة. لو قلنا بهذا هلكت الأمة. هذه أمور عادية يسميها العلماء عادية، ليست من الأمور التعبدية. أما البدع، أما الدين والعبادات، الأذان والصلاة والطهارة والصوم والذكر، هذه عبادات لا يجوز لنا أن نحدث فيها شيئا.
pertanyaan yang disampaikan menunjukkan bahwasanya penanya belum bisa membedakan antara sarana-sarana kebutuhan dengan perkara-perkara ibadah. Apa yang disebutkan dalam pertanyaan berupa peringatan maulid, membaca Quran di kuburan, sholat menghadap kuburan, mengumandangkan adzan saat mengubur jenazah, ini semuanya termasuk perkara-perkara ibadah. Sementara pengeras suara, mic, pesawat terbang, lampu, kitab, kacamata, komputer, HP, makanan dan minuman, semua ini termasuk dalam wasail, sarana atau sarana adat atau kebutuhan kita. Ini harus dibedakan. Adapun perkara-perkara ibadah maka semuanya sudah dijelaskan oleh Rasulullah SAW, tidak perlu kita tambah-tambah. Semuanya sudah dijelaskan oleh Rasulullah SAW. Adapun perkara-perkara yang sifatnya kebutuhan tadi itu memang semuanya belum ada pada zaman Nabi Muhammad SAW. Baru ditemukan pada zaman-zaman belakangan sebagian dari hal-hal itu. Maka kalau sampai kita mengatakan bahwasanya perkara-perkara ini tidak boleh kita pakai, tidak boleh kita gunakan, maka niscaya umat semuanya sudah binasa. Manusia semuanya binasa, dan alangkah susahnya kita kalau kita tidak boleh menggunakan perkara-perkara itu. Kemudian penggunaan mic saat kita adzan itu tidak memiliki arti ibadah. Artinya kalau tidak menggunakan mic pun adzan kita tetap sah. Makanya para ulama mengatakan, tidak ada seorang pun ulama pada zaman kita yang mengatakan bahwasanya misalnya kalau kita adzan tidak dengan mic maka berarti adzannya tidak sah. Enggak ada seorang pun ulama yang mengatakan seperti itu. Kalau sekarang tiba-tiba misalnya listrik mati atau di masjid kita belum ada pengeras suara, maka silahkan menggunakan adzan naik ke menara seperti yang ada pada zaman Rasulullah SAW pada zaman dahulu. Namun saat perkara-perkara ini sudah Allah mudahkan untuk kita pada zaman kita, maka tidak perlu lagi muadzin naik ke menara, dan ini adalah kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi perlu kita mempelajari perbedaan antara bid'ah syar'iyyah, bid'ah secara istilah syariat agama kita, dan bid'ah secara bahasa. Karena secara bahasa bid'ah adalah setiap sesuatu yang baru disebut bid'ah. Karenanya mic, pesawat, kacamata, komputer dan yang lain semuanya kita masukkan sebagai bid'ah secara bahasa. Enggak ada masalah kita sebutkan sebagai bid'ah, tapi bid'ah secara bahasa, bukan bid'ah secara istilah. Adapun contoh-contoh yang ditanyakan tadi berupa maulid, peringatan maulid Nabi Muhammad SAW, kemudian membaca Quran di kuburan, sholat menghadap kuburan, mengumandangkan adzan saat penguburan jenazah, maka itu semuanya termasuk dalam kategori bid'ah secara istilah syariat kita, karena tidak pernah dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Pertanyaan yang berikutnya, kenapa pemerintah Arab Saudi tidak membantu orang-orang muslim yang ada di Palestina? Ada yang mengatakan tidak dibantu sama sekali, tetapi ada juga yang mengatakan bahwa pemerintah Arab Saudi tidak membantu mereka dalam rangka untuk menjaga haramain. Qila anna malik al-mamlakah al-arabiyyah saudiyah la yu'inu al-muslimin fi Palestin qat, wa qila annahum la yu'inahum al-muslimin fi Palestin li ajli difa'il haramain. Fa ayyuhuma as-sahih? Li ajli madha? Li ajli difa'il haramain, yani hatta la yuharib. أولا أنا لا أحب الدخول في السياسة وفي الأمور السياسية، لكن الذي يقول أن المملكة لم تعن الفلسطينيين هذا لا يعرف الواقع ولا التاريخ. منذ أن احتل اليهود فلسطين والمملكة من عهد الملك عبد العزيز وملوك الدولة السعودية إلى اليوم وهم يدعمون الفلسطينيين بالمساعدات والمواقف السياسية المشهورة وبحسب ما يستطيعون. وهذا المعلن المعروف الذي صرح به كثير من قادة الفلسطينيين أن المملكة من أكثر الدول في وقوفها مع إخوانهم. وهذه المواقف للمملكة ليست هي محصورة في فلسطين، بل كل مسلم في بلد من بلاد الدنيا فإن المملكة تمد يد العون للمسلمين
وتستقبلهم في كل سنة في الحج والعمرة، ويرجع المسلم ومعه المصحف وقد هيئت له المشاعر ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم لأداء مناسكه. وهذا مما نذكره لأن من لا يشكر الناس لا يشكر الله. لنشكر هذه الدولة ليس والله تعصبا لها، ولكن لما ظهر من الفضل على يديها. قامت بالتوحيد وحكمت الشريعة وخدمت الحرمين وهيأتهما للحجاج والمعتمرين، ومواقفها عظيمة تجاه المسلمين. وأذكر مرة في الجامعة الإسلامية أقيم مؤتمر لجهود المملكة العربية السعودية في خدمة قضايا المسلمين، فكل محاضر يتكلم عن جهود المملكة في بلده، ما الذي قامت به المملكة من خدمة للمسلمين، وكأن هذه المملكة قد مدت أيديها إلى كل بلد من بلاد المسلمين، بل حتى للأقليات في بلاد الغرب وأمريكا، يعني نالهم من خير ومن فضل الله عز وجل على يد هذه الدولة. وعموما أنا أقول لإخواني سواء الحكام في المملكة العربية السعودية أو في غيرهم، لا يجوز لنا الطعن في الحكام وتنزيل الأحكام بمجرد الظنون وأن هذه الدولة دعمت ولم تدعم. حكام المسلمين يتدينون بالجهاد في سبيل الله وبالرغبة فيما ترغبون به من طاعة الله، ولكن يعلمون ما لا نعلم من السياسة ومن ظروف العالم ومن مدى قوة الأعداء وقوة المسلمين، وهم مؤتمنون على مواقفهم. ولا يجوز لأحد من المسلمين أن يسيء الظن في أحد إخوانه، لا من حكام المملكة ولا من غيرهم من حكام المسلمين. فكما أنت ترغب في الجنة هم يرغبون في الجنة. ما الذي جعلنا أولى بهم من الجنة؟ نحن الآن نرغب في الجنة ونعبد الله، وهم هؤلاء لا رغبة لهم في الجنة، أو أنهم كفار أو يهود أو نصارى، كلهم مسلمون يتقربون إلى الله، يصلون ويصومون ويعبدون الله ويتقربون إلى الله عز وجل بكل ما هو قربة لله تبارك وتعالى. فأنا أنصح إخواني بأمساك ألسنتهم عن الطعن في الحكام والخوض في هذه الأمور. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. فنحن مسؤولون عن أنفسنا، اعبد الله على بصيرة. وأما الحكام قال النبي صلى الله عليه وسلم عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم. نحن مسؤولون عن أنفسنا. نعم. Pertama, kami tidak menyukai untuk masuk dalam urusan-urusan politik. Namun kalau ada orang yang mengatakan bahwasanya kerajaan Arab Saudi tidak pernah membantu saudara-saudara mereka di Palestina, maka ini adalah perkataan orang yang tidak mengetahui fakta dan tidak pernah membaca sejarah. Karena pemerintah Arab Saudi dari sejak pemerintahan Raja Abdul Aziz, kemudian putra-putra beliau sampai hari ini, termasuk salah satu negara yang paling banyak membantu Palestina, baik dengan bantuan materi maupun dengan bantuan diplomasi semampu mereka. Dan ini semuanya diakui oleh para pemimpin Palestina dari masa ke masa. Mereka mengakui bahwasanya pemerintah Arab Saudi adalah salah satu pendukung mereka yang utama. Lah kalau pemerintah Palestina saja mengakui seperti itu, maka bagaimana kemudian kita dari ujung Indonesia mengatakan bahwasanya pemerintah Saudi Arabia tidak pernah membantu saudara mereka di Palestina. Bahkan bukan hanya Palestina saja, tapi tidaklah sebuah negara Islam, bahkan mungkin negara non-Islam yang mengalami bencana atau musibah, kecuali pemerintah Arab Saudi ikut membantu negara tersebut sesuai dengan kemampuan mereka. Dan kalau kita melihat percetakan Al-Quran, kemudian penyelenggaraan haji dengan aman dan tertib, kemudian pembangunan 2 masjid atau Haramain Syarifain, penegakan syariat di sana, juga berbagai usaha diplomasi untuk berbagai isu-isu umat Islam, itu sebenarnya menunjukkan bahwasanya pemerintah Arab Saudi termasuk salah satu pemerintahan yang baik dalam kacamata Islam.
Dan kita menyebut demikian bukan karena fanatik, namun karena karena Nabi Muhammad SAW bersabda, tidaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala orang yang tidak bersyukur kepada manusia. Ya, kita menyebutnya dari bab ini untuk menjelaskan bahwasanya kita perlu berterima kasih kepada pemerintah Arab Saudi, tidak sebaliknya malah mencela mereka dengan perkataan-perkataan seperti ini. Ya, dalam sebuah acara di Universitas Islam Madinah pernah dibuat sebuah seminar di Universitas Islam Madinah tentang juhudul mamlakah, tentang upaya atau jasa pemerintah Arab Saudi dalam membantu umat Islam. Ya. Dengan pembicara dari berbagai negara, maka di majelis ini seluruh pembicara menyebutkan berbagai jasa yang telah dilakukan oleh pemerintah Arab Saudi untuk umat Islam di berbagai negara. Maka hal ini tidak bisa kita pungkiri. Bagaimana kita lantas kemudian mengatakan bahwasanya pemerintah ini tidak pernah berbuat apa-apa? Dan kami menasihatkan kepada seluruh umat Islam agar jangan bermudah-mudah mencela para pemimpin, mencela para hakim kita, ya. Apalagi didasarkan pada prasangka-prasangka dan berita-berita yang belum jelas seperti yang sudah kita sebutkan contohnya dalam pertanyaan tadi. Dan memang kadang-kadang terjadi apa yang di luar ekspektasi kita, di luar harapan kita, di bawah harapan kita. Karena kita mengetahui bahwasanya saat ini negara-negara Islam masih lemah, sementara musuh mereka begitu kuat. Hal itu bisa jadi membuat sebagian negara Islam tidak bisa menampakkan taringnya, tidak bisa petentang-petentang menunjukkan kemampuan mereka, karena mereka merasa mereka masih lemah dan tidak bisa mengimbangi lawan yang sangat kuat. Pertanyaannya berbunyi, bagaimana cara mengajak keluarga dan orang tua kita kepada sunnah? Kadang-kadang kita kadang-kadang kita menjelaskan tentang sunnah, lalu mereka marah dan mengatakan kita telah mengkafirkan kaum muslimin. Kaifa nad'u ahlana wa walidayna ila sunnah? Ahyanan syarahna lahum 'ani sunnah wa ghadiba wa qala annana nukaffirul muslimin. عليكم بالرفق. الرفق في الدعوة مطلوب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يكون الرفق في شيء إلا زانه. والله عز وجل يقول لموسى وهارون: اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا. يعني أمر الله رسولاه موسى وهارون أن يقولا لفرعون الذي يخبر الله أنه طغى، الذي قال أنا ربكم الأعلى، يأمر الله عز وجل نبياه أن يقول له قولا لينا، فكيف بالأبوين؟ أولى أن تقول لهما قولا لينا وهما مسلمان. لكن قد يخفى على بعض آبائنا وبعض أمهاتنا السنة لكونهم ما درسوا وما تعلموا، فيجب عليك بعد أن من الله عليك بالعلم أن تبين لأبويك وأن تنصح لهما وأن تعظم برهما، ولا تستخدم الأساليب الشديدة التي يستخدمها بعض الناس في دعوة الناس إلى السنة، وإنما ارفقوا بالناس، وأولى من يرفق به الأبوين، ولكن لا تستعجل النتائج. الله عز وجل يقول: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. نوح بقي في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما هم يدعوهم إلى التوحيد وما يئس منهم، إلى أن أوحى الله عز وجل: إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. يعني فعند ذلك علم أن إيمانهم لا يحصل لأن الله أخبر. وأما ما عدا ذلك فإن الإنسان لا يدري متى تحصل الاستجابة. فعلى هذا السائل أن يصبر على دعوة أبويه ولا يستعجل النتائج، وإذا بذل النصح وأرشد الأبوين فقد برئت الذمة سواء حصلت الاستجابة أم لا، لكن يرجى له أن يوفق إن شاء الله أن يستجيب له الأبوان إذا رفق بهما وأحسن إليهما. Hendaklah saudara-saudara sekalian mengambil jalan yang lemah lembut, ya. Jangan berlaku kasar saat mendakwahi orang tua, karena tidaklah kelemah lembutan masuk dalam sesuatu
kecuali dia akan menghiasi sesuatu itu, dan tidaklah kelemah lembutan ditarik dari sesuatu kecuali akan menjadikan hal tersebut buruk. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Musa dan Harun untuk datang kepada Fir'aun dan mendakwahi mereka dengan lembut. Pergilah kalian berdoa kepada Fir'aun, sesungguhnya dia telah berlebihan, maka ucapkanlah kepadanya perkataan yang lembut, barangkali dia ingat dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal Fir'aun ini adalah orang yang mengatakan, aku adalah Tuhan kalian yang paling tinggi. Lantas bagaimana dengan kedua orang tua kita? Apalagi keduanya adalah seorang muslim. Sudah muslim, orang tua kita lagi. Namun barangkali sebagian dari mereka tidak mengetahui hukum-hukum agama, sebagaimana kita dahulu juga tidak mengetahui hukum-hukum itu. Mereka belum mengenal sunnah ini, sebagaimana beberapa waktu yang lalu kita juga belum mengenalnya. Maka karena Allah sudah memberikan kepada kita hidayah untuk mencintai sunnah ini, kewajiban kita adalah menyampaikannya kepada mereka. Namun hendaklah kita menghindari cara-cara yang kasar, sebagaimana yang dilakukan oleh sebagian orang saat ingin mendakwahkan manhaj salaf ini. Dan orang yang paling berhak untuk mendapatkan kelemah lembutan kita adalah orang tua kita sendiri. Maka hendaklah kita berlemah lembut dan jangan terburu-buru ingin mendapatkan hasil dalam waktu yang singkat. Jangan terburu-buru mengatakan saya sudah berusaha, tapi tetap ngeyel saja. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan sabarlah sebagaimana para ulul azmi di kalangan para rasul telah bersabar. Nabi Nuh berdakwah hampir 950 tahun dan pengikut beliau hanya sedikit saja setelah berdakwah untuk sekian waktu yang panjang itu. Maka hendaklah saudaraku tetap berdakwah dan jangan lupa mendoakan keduanya agar segera meraih atau segera menerima dakwah yang Anda ajarkan, dan jangan lupa untuk terus berbuat baik, terus semakin berbakti kepada keduanya, karena insya Allah kalau mereka melihat dari kita kebaikan, yang akan kita tunggu hanyalah kebaikan saja. Tunjukkan bahwasanya sunnah ini tidaklah menambah kalian kecuali kebaikan. Sunnah ini hanya menambah kalian lebih berbakti lagi pada orang tua, lebih sayang lagi kepada mereka, sehingga mereka tahu bahwasanya sunnah adalah sesuatu yang baik, sehingga mereka kemudian ingin mengenyam nikmat sunnah ini. بهذا ننهي الإجابة على هذه الأسئلة بحسب ما تيسر من عرضها. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بما سمعنا، وأن ينفع المتكلم بما قال، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يرزقنا وإياكم جميعا الإخلاص والثبات على السنة. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inilah beberapa hal yang bisa kami sampaikan pada kesempatan malam hari ini, dan akhirnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga apa yang sudah kita dengar bermanfaat untuk kita. Semoga apa yang telah disampaikan bermanfaat untuk pembicara sebelum yang mendengarkan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keikhlasan dan memberikan kita rezeki berupa istiqamah di atas jalan ketaatan. Dan semoga Allah melimpahkan salawat dan salamnya kepada Nabi Muhammad SAW, keluarga, para sahabat dan para pengikut beliau semuanya. Jazakumullahu khairan li fadilati Syekh bima qaddama ilaina wa afadana min al-ilmi syar'i fi hadhihi al-muhadara ats-tsaniyah, wa asa an yakuna fi mizani hasanatikum wa an yanfa'na bihi jami'an, wa nas'alullaha 'azza wa jalla an yajma'ana fi jannatihi. Allahumma amin. Jazakumullah khairan, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan yang sebaik-baiknya kepada seluruh pihak yang telah membantu terselenggaranya kajian ini. Yayasan At-Taifah Al-Mansurah, Masjid An-Nasa'i, Ruziqah TV, Masjid Istiqomah Namirah, panitia dan semua muhsinin yang telah membantu dan telah merelakan waktu, tenaga dan hartanya di sela-sela kesibukan mereka dalam pekerjaan harian mereka. Ini saja yang dapat kita sampaikan pada malam ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.